Tusagassiortunut katersortitsinermut matumunga pisumut ullumikkut ulloq aamma immikkuullarissoq. Aalisartut piniartullu ulluanni katersortitsinitsinni tikilluaritsi. Eqqartugassagut ippassaq Inatsisartuni aappassaaneerinninnermut tunngaveqarpoq, aallaaveqarpoq. Isumaqarluta utoqqaat atugarisaat, tassa aningaasanik inatsit pillugu isumaqatigiissutikkut tunngaveqartoq suliaq ukioq ataaseq ingerlasimasoq pillugu ersarinnerusumik nalunaaruteqartariaqarluta. Suliaq angisooq siornali aallartippoq 2019-imut aningaasanik inatsimmut isumaqatigiissutigineqarpoq. Ukioq 2019, tassa utoqqalinermut pensionisiallit suliffeqarfinniitiinnarnissaannut piumassuseqalersinniarlugit aningaasatigut qulakkeerinninnissaat anguniarlugu, aningaasarsiaqarnissaannut killeqartitsinerup 2020-minngaanniit qaffaaffigineqarnissaa. Taamaaliornikkullu ilassutitut pensionisianut aamma tunngaviusumik pensionisianut tunngatillugu nammineq aningaasarsiat qaffakkiartortarnerani qanoq ilineratigut ikilisaasoqartarnissaanut killissaq angorusullugu. Tassa taanna aallaavigeqqissaarlugu partiit Siumut, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Nunatta Qitornai Atassullu aningaasamik inatsimmi atsiornikut taakkuullutik utoqqaat suliffeqarfinniisiinnarnissaannut kajumissuseqalersidsinissaq anguniarlugu immikkut aningaasaliissuteqartoqarsimannera tunngavigalugu sulineq inatsisiliornissaq siunertaralugu aningaasaqarnermut naalakkersuisorlu partiinik aggersaasarsimavugut, tunngaviusumik suut sumorpiaq ingerlanissarput isumaqatigiissutiginiarlugu. Taannalu ippassaq oqallinnermi tunngaviusumik pensionisiaqarnermut sangutinneqarnera uggornartorujussuuvoq isumaqatigiissummi ersareqimmat, pensionisiallit suliffeqarfinniitiinnarsinnaanissaannut saniatigut isertitaqarsinnaaneq annertusarniarlugu qaffaanissaq siunertaralugu inatsit allanngortinneqassasoq sammineqarnikuummat. Aamma assersuutigalugu, ullumikkummi utoqqalisartut, utoqqaliartortartut assigiinngitsorujussuupput soorlu ilai, suliffiit assigiinngitsut najuinnarniarlugit kissaatigisarpaat pinngitsoornatik ajornanngikkaluarpat sivisunerusumik suliffimmiiginnarsinnaanissartik nammineq isertitaqarnissartik pingaartillugu, imminut pilersornertik pingaartillugu, kisiannili takuneqarsinnaajuaannarpoq, qanorluunniit annikitsigisumik isertitaqalaarlunilu pensionisiat ilanngartorneqalertarneri ilungersunartutut misigalugit sulilaalaarlunilu sulineq unitsinneqapallattarpoq pensionisiamik ilanngartuivigileqalernissaq ernumagalugu. Taamaattumik Siumuminngaanniit Naalakkersuisuninngaanniillu assorujorujussuaq nuannaarutigivarput. Una inatsit tusarniaatigineqareerluni, siullermeerneqareerluni, ataatsimiititaliami sammineqarmat. Uggornartorujussuuvoq ippassaq aappassaaneerinninnermi sangutinneqarmat tunngaviusumik pensionisianut annertusaanissamut saatinneqarluni, naak qulequtaanili inatsisillu ilusaa takuneqarsinnaasutut allarluinnaasoq. Aamma suliap taassuma naammassinissaanut naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutaani taamatoqqissaaq anguniagaqarluni isumaqatigiissuteqartoqarnikuuvoq, tassalu 2020-minngaanniit aallarnertumik utoqqaat tunngaviusumik utoqqalinersiaminnik ilanngaaffigineqarnatik sulinermikkut isertitaqarsinnaanerat aaqqiivigineqassasoq. Taannalu inatsisini uani saqqummiunneqartumi ippassaq aappassaaneerneqartumi tunngavissinneqarpoq, ersarissumillu taamatut isikkoqarluni pingajussaarneqarnissaa aamma anguneqarluni. Taamaattumik alloriarnerit siulliit tassa uani Naalakkersuisuninngaanniit pingaartittorujussuuarput ukioq manna alloriarneq siulleq tigussagipput, tassa utoqqaat soorlu suliffeqarfimmiiginnarsinnaasut pingaartillugit taakkua suliinnarsinnaanissaat, saniatigullu pensionisiaminut tigumminniinnarsinnaanissaat anguniarlugu taanna siullertut alloriarfittut tigussagitsipput, taavalu Naalakkersuisuninngaanniit ukiutulleq, tassa 2020 upernaakkut saqqummiussinissarput utoqqaat atugarisaat allatigut sutigut periusissiornissaa tullinnguuppoq. Tassa uani eqqarsaatigivagut soorlu uani iluarsiivigineqartussat utoqqaat suliinnarusuttut, suli nukissallit, utoqqalinersiaqalernissaminnik ikaarsaariartuaartut, immaqa 40 timer angunngikkaluarlugu tiimit ikinnerusunik sulisinnaasussat utoqqalinersiaminnik ilanngaavigineqarnatik suliinnarsinnaanissaa 100.000 kroninik qaffanneqarpoq. Tullinnguuttut ukuusussaapput utoqqalinersiaannarnik isertitaqartut. Taakkua atugarisaat imaaliallaannaq aporfissanik assigiinngitsunik aningaasanik qaffaaffigiinnarnerisigut pinngitsoornata attugaqartussaagatta isumaginninnikkut inatsisit allat soorlu boligsikringimi ineqarnermut tapiissutsit eqqarsaatigiinnarlugit annikinnerusumik tunngaviusumik pensionisiaq qaffaaffigineqaraluarpata pinngitsuunngivilluta aamma attortussaavarput utoqqaat taakkua saniatigut taperneqartarnerit assigiinngitsut tamakku piiarpata qaffaassutit immaqa qaffaassutilluunniit taakkununnga akisunerulissapput tapiissutinik allanik tapiikkatsinninngaanniit. Taanna angunaveersaarniarlugu 2020-mi periusissiornissaq, tassanilu periusissiornermi takuneqassapput suunuku inatsisit allat pinngitsoornani aamma attorneqartussaammata allanngorneqartariaqartut. Uani isumaqatigiissutit taakkua marluk tunngavigeqqissaarlugit, suliaqarneq tassa aningaasanik inatsimmi 13,5 millioninik naleqarpoq. Aatsaannguaq eqqaasattuut massakkut alloriarneq siulleq pitsanngorsaatissattut ingerlaavartumik atuutsilernissaa siunertarivarput, tassalu 2020-mi ingerlanitsinni pinngitsoornata una inatsit ataatsimiinnermi uani ippassaq aappassaaneerneqartoq ataatsimiinnermi pingajussaaneerneqareerpat januaarip aallaqqaataaninngaanniit atuutilertussaq. Taavalu alloriarnertut tullertut oqareernertut tassa utoqqaat pillugit iliuusissanik pilersaarummik aamma 2020 saqqummiunneqassaaq. Inatsisissatut siunnersuutip iluaqutissartai aningaasanik inatsimmi peqataanit assigiinngitsumik tunngaveqarpoq. Tassa nalunngilarput aningaasanik inatsimmi isumaqatigiissut tunngaviuvoq. Taava suut assigiinngitsut tunuliaqutaasut tikissagutsigit aamma tunuliaqutittaareerparput. Utoqqaat assigiinngitsumik inissisimaneq ila oqaraangatta utoqqalinersiallit, utoqqaat eqqartoraangatsigit, imaanngilaq assigeeqqeqqeqqissaamik inuit ataasiinnaat pineqartut. Inuiaqatigiinni ineriartorneq ullumikkut imaappoq, ilaatigut nungullarnartorujussuarmik suliffeqartoqartarpoq, taamaattumillu inuusunnerullutik suli pisinnaasaat killeqalertarlutik oqimaatsunik suliaqarsimaneq kinguneranik. Ilaqarpugulli aamma ullumikkutut 2000-kunni utoqqaliartortut suli sulisinnaasutut misigisimasut. Aammali ilaqarput qangalili utoqqalereerlutik angerlarsimallutik, angerlarsimaannarlutik, sukisaarsaatigiinnarlugu inunnik allannik naapitaqartartut. Taakkuuppullu 2020-mi pimoorullugu suliaqarfiginissaannut periusissiornissamut eqqarsaatigineqartut. Siusinnerusukkut ilikkareerparput ilinniarfiginikuuarput tunngaviusumik pensionisiat 1000 kronimik qaffakkutsigit pinngitsoornatik skattimut akileraartarnermut ilanngaaffigineqassapput, utoqqarmullu annerpaamik tussapput immaqa, tussapput 580 kroner missaat. Tassa ullumikkut atuuttoq ilanngartuisarneq peqqutigalugu taamatut inissittoqartarpoq. Taavalu taakku 580 kronit immaqa tapiissutinik allanut ilassutigippatsigit taava pensionisiaat annikinnerusumik akiliutigisariaqakkanut allanut atulerneqartussaammata allatut ajornartumik, taakkua qaffaassutaagaluartut 1000 kronit. Nalikinnerusorujussuartut, nalikinnerujussuarmik utoqqarnut taakkununnga tussapput. Aningaasaqarnikkut eqqumaffigisassagut, taamani qaffaanissamik eqqartuinermi eqqummaariffigeqqissaagassat aamma ilagivaat. Tassa qujanartumik utoqqartagut amerliartorput. Amerliartorpugut, utoqqalinersiaqalersussallu amerliartortillugit nalunngilagut massakkut ukiut 2030 tungaanut, 6000 sinnerlugit amerlassuseqalertussaapput. Tassa marloriaatinngortussaavugut ukiumininnguit ingerlanerini. Taakkulu tungaanut nunatsinni atugassarititaasut qanoq ittuunersut eqqarsaatigeqqissaassavagut. Nalunngilarput aningaasatigut kisitsisoqartaqattaareernikuuvoq, tunngaviusumik pensionisiat 1000 kronimik qaffanneratigut, taanna inuit amerlassusaat tunngavigalugit 2 millioninik naleqartuaannarpoq. Ullumikkut taanna nalunngilarput. Taavalu 1000 kroner, taanna aatsaannguaq eqqaasara, 1000 kronimik qaffaagutta utoqqalinersialimmut ullumikkut periutsit malillugit 580 kroniinnarmik naleqassaaq. Taava suna akisunerua? Ullumikkut sulisinnaassusaat qaffakkiartortillugu pisinnaasullu suliffissaqartullu suliuartillugit aamma ilisimasat pigiinnarlugit imminnut pilersorsinnaanerat annertunerujuaannassammat, kissaatigeqaarput ukununnga inatsit una tunngavigalugu aaqqiissutissaq utoqqalinersiaqaleriartortunut amerlasuunut tukkumaartoq. Uani ersersikkusupparput, taakkua suliinnartussat atugaqalernissaat qanoq ittuussanersoq. Ullumikkut atuuttut aajukua ila kisimiittoq ullumikkut aajuna aappaluttoq. Takuneqarsinnaavoq pensionisiami saniatigut isertitaqalaalaarneratigut ingerlaannartumik pensionisiai ilanngartorlugit aallartinneqartarput. Aappariit isertitaat aamma 100.000 tikinneraninngaanniit appartillugit aallartinneqartarput, 350.000-inut marluullutik isertitaqarneratigut nunguttarlutik. Ullumikkut inatsisissaq saqqummiunneqartoq aajuna, aappariinnut ilanngartorneqarnatik isertitaqarsinnaapput 100.000-inik amerlanerusunik. Tassa 180.000 tikillugu isertitaqarsinnaapput, tassanngaanniillu annikinnerusumik appartikkiartuaarneqarlutik, aatsaallu nungussallutik 380.000 aningaasarsiaq isertitaqarluni tikikkaanni. Taamaakkaluartoq aajuna qulaatungaani, unajuna qulaaniittoq kisermaanuuvoq. Ila. Ja. Taavalu. siammasinnerujussuulluni, tassa neriuppunga una ataatungaaniit kukkulaarsimagamikkit, kisianni tassa aana kisermaamut sukkasuumik massakkut atuuttut nungupallattartut isertitaqarsinnaanngivillutik, inatsisissap atuutilerneratigut avungarujussuaq isertitaqarsinnaavoq 500.000 tikillugu taavalu aatsaat pensionisianik nungussallutik. Assersuutissatut taarusussimavakka soorlu aamma pingaaruteqartarmat kisitsisaannaanatik soorlu ullumikkumut atugallit kikkut tassani pineqarpat. Tassani pineqarput assersuutigalugu perorsaasutut ikiorti kisermaaq. Taanna ukiumut 175.000-inik sulinermigut isertitaqartoq. Ullumikkut qaammammut akileraarutit ilanngaatinneqannginneranni 7.430 kroninik pisartup 2020-mi akileraarutit ilanngaatigineqannginnerani 11.404 kroner qaammammut pisalissavai. Ila nikeriarneq annertoorujussuuvoq suliinnarsinnaagaanni, taavalu ullumikkut suli sungiusimagaanni sulilluni, pisinnaasutullu suli misigisimalluni, suliinnarnissamut kajumissuseq annertunerujorujussuanngussaaq. Aappaat assersuutitut taasinnaavara ilinniartitsisut aamma kisermaap piffissap ilaannaani suliffeqartup assersuutigalugu ukiumut sulinermigut 250.000, 250.000 tisisartup taava ullumikkut akileraarut ilanngaatiginerani utoqqalinersialik 4.559 kroninik pisartup nutaaq una atuutilerpat 2020-mi akileraarutit ilanngaatigineqannginneranni 9.216 kroner qaammammut pisalissavai. Nammineq sulinermigut isertitaqarluni pensionisiaminilu ilanngaavigineqarnani. Tassunga aamma assersuummut ilaapput, soorlu taaneqarsinnaapput maannamut piniartut ilungersunartutut killitsittarpagut aalisartuaannarlutik piniartuaannarlutik sungiusimasimavaat utoqqalinersiaqalerunillu aalisarnerminni isertitaqalaalaarlutillu pensionisiat tuaviinnaavat ammut aallartarmata. Ullumikkut isertitaqarsinnaanngussapput annertuumik pensionisiat ilanngarnagit taavalu taakkua ingerlaannartumik isertissinnaasatik malinnaavigisinnaallugit. Annertusaanerit tassani annertoorujussuit pissapput. Aningaasanut inatsit aqqutigalugu ulluni kingullerni sammineqarnikorujussuuvoq punkt 20, ataatsimiinnermi uani immikkoortoq 20, ataatsimiinnermi peerneqarmat tusagassiuutit sammivaat, utoqqalinersiaqartut ullumikkut akini nalimmassaasarnermut aamma peerneqassasut tamavimmik. Kisianni naqqiissummik nassiussivugut taamaattoqanngitsoq, imaakkamimi utoqqalinersiat siusinaartumillu pensionisiat naleqqussarneqartarnerat sunnerneqarnavianngilaq aningaasanik inatsimmi qulakkeerneqareernikuummat. Utoqqalinersiat aningaasarsianik inatsimmi soorlu oqaasertaliussatut taanna aqqutigalugu naleqqussarneqartarput, tamannalu immikkoortoq 20 tunuartinneqaraluarneratigut kikkulluunniit ajornerulersumik inissinneqarnavianngimmata. Erseqqissaatigerusullugu taanna taarusunnikuuara pissutigalugu oqallinnerup ippassaq ajoraluartumik aamma ilaatigut sangutinneqarneranut imannak ersersinniarneqarami suut tamavimmik tammassasut akinik nalimmassaanernut allaat Punkt 20 taamaatinneratigut. Punkt 20 ikkunneqarnikuuvoq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ukiumiit ukiumut qulakkeerinnissutigiinnartarnagit inatsisitigoortumik qulakkeerinninnissaq tassa atuuttussanngortikkusullugu punkt 20 qaqinneqaraluarpoq. Ukunani aningaasarsiaanut nalimmassaasarnertunga eqqarsaatigalugu utoqqalinersianut siusinaartunullu pensionisialinnut 5 million sinnerlugit atorneqartarput nalimmassaanerinnaq eqqarsaatigalugu. Ippassaq oqallinnermi killiffik qanoq ilungersunartigigaluartoq allaat oqaluttarfimminngaanniit inatsisissap uumap suliarinera mamiasutsitsiniartutut allamut saasaasutut oqaatsit nuanninngitsorpassuit atorneqarput. Taamaakkaluartorli una uumap inatsisip siunertaa naggataatigut paasineqarluni tamavinnit Inatsisartuni ilaasortanit taasisinnaasunit tamavinnik pinngitsoqarnani akuersissutigineqarpoq. Taannalu Naalakkersuisuninngaanniit uagut nuannaarutigeqaarput. Alloriarneq siulleq ukiorpassuarni anguniarneqartuaannarnikoq utoqqalinersiaqarnerup saniatigut isertitaqarsinnaaneq qulakkeerniarlugu periarfissiineq inatsit una aqqutigalugu alloriarnertut siullertut utoqqaat atugarisaanik pitsanngorsaajartornerup alloriarnermut siullermik isigineqartariaqartoq piviusunngormat. Tullertullu Naalakkersuisuninngaanniit qilanaarivarput aamma periusissiassaq inatsisit allassuut, utoqqaat utoqqalinersiaqarnerinnarminnik isertitaqartut atugaasa qanoq pitsanngorsaavigineqarnissaat qulakkeeqqissaarlugu ukiumi tullermi saqqummiussaqassagatta. Tassanilu ima misigisimasoqassanngimmat qaffaaffigeriarlutaasiit akiliutinik assigiinngitsunik allanik aamma qaffaaffigineqarpugut taavalu taanna qaffaasutaagaluartoq isumaarulluni. Tassunga pisoqannginniassammat qulaajarluakkamik pilersaarusiorluakkamik periusissiorluni aamma utoqqalinersiaqaannartunik isertitaqartunut pitsanngorsaatit ullumikkut utoqqalillutik suliunnaareernikunut pitsanngorsaatit ukiumi tullermi qulakkeerneqassapput. Ja, oqaasissakka tamaanga killeqarsimapput. Qilanaarpunga apeqqutissassinnik. Soorlu atorniarnerpa? Aap. Aap, Jensina, takanna. Qujanaq nassuiaatinnut. Unaana apeqqutigilaarniariga qassiiliutaasupilussuugami naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutissinni ilaatigut aamma utoqqaat isertitaqartumik aappaqaraluartut isertitaat apeqqutaatinnagit naligiimmik pineqalernissaannik neriorsuuteqarnikuugassi. Kisianni sukkavallaarsimarpasippusi qulaajarneqanngitsumik ukiuliisimagassi. Naa, tassa ila qanoq atuarnerlugu taanna isumaqarpunga isiginiarneqartariaqartoq. Uani qulakkeerinnippugut, tassa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni ima allassimavoq. Ukioq 2020 aallarnertumik utoqqaat tunngaviusumik utoqqalinersiaminnik ilanngaaffigineqaratik sulinermikkut isertitaqarsinnaanerat aaqqiivigineqassaaq. Massakkullu ila pensionisiat marloqiusanik avinneqartarami, tassa tunngaviusumik pensionisiat tamanut atuuttoq, taanna kialluunniit pisinnaatitaaffigivaa. Pisinnaatitaaffigivaa nuliaqaraanni, ueqaraanni sulisumik, taanna tunngaviusumik pensionisiaq taanna pigiuaat. Siusinnerusukkat kaasarfimmiulerneqartutut tumik taaneqartarnikuuvoq, kisianni taanna tunngaviusumik pensionissiaq tamanut atuuppoq. Massakkullu periarfisseqqippugut uani isumaqatigiissut tunngavigalugu saniatigut isertitaqarsinnaaneq aamma ilanngartuivigineqarnani annerusumik atuussinnaasoq. Tappit tunngaviusumik pensionissiaq qaavatigut tunniunneqartartut taakkua siulliusarput ilanngartuivigineqalersut. Tassa tillægspensioni grundpension saniatigut. Taamaattumik ukununngalu tassa 2020-miit atuutilertussatut taanna inatsit una innersuussutigineqarpoq. Ja. Tapiliullugu ippassaq oqallinnersi utoqqarpassuarnik kissassimaartitserparsikkami, ilaatigut aarleqqutigineqartut maluginiarpara pinngitsaalillugit sulitinniarsarineqartut ukiorpassuit sulereerlutik una neqitaliullugu saniatigut isertitaqarsinnaaneq, utoqqaat suliffeqarfinniitiinnarniarsarineqartut. Qanoq utoqqaat kiffaanngissuseqartinneqartigissappat saniatigut isertitaqarsinnaanermut, aammalu utoqqalinersiat innarlerneqanngikkaluarlutik. Pinngitsaalillugit sulitiinnavissavisigit imaluunniit sunaana siunertaasoq saniatigut isertitaqarsinnaanermut qaffaanissinnut? Ukiorparujorujorujussuarni utoqqarninngaanniit, pensionisiaqalertuninngaanniit kissaat annerpaarpaartaaq anguniarneqarnikuuvoq saniatigut isertitaqarsinnaanerup qaffakkiartulaarsinnaanissaa. Massakkut pensionisialinnut sipaagaqartarpugut, pensionisiamut, taakkuninngalu sipaakkatsinnik isertitatut isigineqartarput, taamaattumik ullumikkut inatsit atuuttoq, taannaluunniit tunngavigiinnarlugu ingerlaannavik appartitsineq aallartinneqartarpoq, pensionisiamut sipaagarisimasat isertitatut naatsorsuutigineqarmata. Kissaat taanna ukiorpassuarni atuussimasoq alloriarnertut siullertut isigineqassasoq kissaatigisorujussuuarput. Ullumikkut ilumoorpoq assaat sulisinnaasut tamaviisa nunatsinni pisariaqartippagut. Aamma ullumikkut amerlasoorpassuit utoqqalisarput suli sulerusussuseqartorujussuullutik. Kisiannili pensionisiaqarnermut inatsit ullumikkut atuuttoq aporfinngortarpoq suliinnarusukkaluartumik. Oqanngilagut sapaatip akunneranut 40 tiimit imaluunniit assersuutigikkajuttarparput ullumikkut SIK-mi isertitalik sulinini annikillinagu ukioq naallugu sulisinnaavoq pensionisiaminik tunngaviusumik pensionisianik ilanngartuuffigineqarnani. Ila alloriarneq taanna siulleq amerlasuunik kissaatigineqartartoq naammassiniarlugu una utoqqaat soorunalimi namminneq ukiut taakkua utaqqisimagunikkit kiffaanngissuseqarpoq qanorsuaq tunuarnissaminut periarfissaqarpoq tunngaviusumik pensionisiallu tapiissutitullu pensionisiat ullumikkut atuuttut taakkununnga soorunami aamma apuutissapput. Kisianni suliinnarusuttunut periarfissaq unaavoq. Uanili pingaartipparput ukiuni siuliini takuneqartuaannartarpoq pensionisiat qaffalaaraanni 1000 kroninnguamilluunniit suna kingunerisaraat takujuaannavipparput. Kingunerisarpaa 1000 kroner immaqa tusaaginnarlugu annertugaluartoq, akileraarutit ilanngaraanni tapinut allanut qaangiisoortoqarsimammat inatsisit allat eqqarsaatigineqarsimanngimmata taava ingerlaannartumik akiliinerulissapput. Taannalu immaqa 1000 kroner qaffaassutitut isikkoqaraluartoq. Taamaallaat kommunimit nuannaarutigineqassaaq akileraarutinik annertunerusumik isertitsissutaassammat utoqqarmut tunnani. Taakkua pinaveersaarniarlugit pingaartipparput alloriarneq tullertaasarput pinngitsoornani, tassa ingerlariarfissaq tulleq utoqqaat pillugit qulaajaanerit assigiinngitsut inatsisit tapiissutaasinnaasut suunersut tassanngaanniit qulaarneqareerpata aningaasanik inatsimmut tullinnguuttussamut aningaasaliissuteqarnissaq. Tassani tunngaviusumik pensionisiat qaffakkutsigit Suut kingunerisinnaasai qulaajarneqareersimassammata. Taakkununngalu aamma inatsisinik allannguisariaqarneq pinngitsoornani pineqartussaammat. Ippassaq oqallinnermi aamma sangutitsisoq uuma qulequttap suliffeqaannarsinnaanermut, tassami saniatigut isertitaqarsinnaanermut killingititaasut qaffaneratigut inatsit allarluinnaavoq. Tassani oqaatsinik ataatsimilluunniit ilaatinneqanngilaq inatsimmi tunngaviusumik pensionisianik allannguiniarneq. Tunngaviusumik pensionisianik allannguiniarneq uunga inatsimmi ippassaq sammisatsinnut allannguutissatut taaginnarlugu aaqqinneqarsinnaannginnami. Inatsit pinngitsoornani pingasoriarluni sammineqartussaavoq. Ippassaq sammisatsinnut inatsimmut allaanerujussuarmik siunertaqarmat. Taamaattumik inatsisiliortuugaluaraanniluunniit inatsisiliornermi aamma eqqummaariffigisassat assigiinngitsut taakkuupput, pinngitsoornani inatsit taama allaalluinnartigisoq pingasoriagassaammat inersuarmi taqqamani. Taamaattumik pilersaarusiugaalluarput uku siullermik saniatigut isertitaqarsinnaaneq tulliatut utoqqalinersiaannarnik isertitaqartut atugarisaat tamakkiisumik erseqqissumillu aningaasanik qaffaanissamut aningaasat toqqaannartoq taakkununnga pensionisiaqartunut tunniassammat allanut akileraarutissanut allanullu annertunerusumik pissarsissutigineqarnani utoqqarmit pissarsissutigineqarnerunissaa siunertaralugu alloriarninni assigiinngitsunik siunertaqartumik suliaqarpugut. Allanut apeqquteqartoqarniarnerluni taamaanngippat qujanaq takkukkassi, allanillu itisiliititserusussagussi aamma piareersimavunga oqaloqatiginissassinnut. Qujanaq.